Assalamualaikum di awakato jo bismillah kato dimulai. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kembali. Di hari sehari nanti menunggu patang nan jo siang. Nanti Allah tibo, nan ditunggu Allah datang. Buruang sinuri, manari-nari di ateh pamata. Siriah galak binang manari, mancaliak carano dan Allah datang. Siriah saja biak minta dimakan, pinang sadidiak minta digato. Baik itu adai itu orang Minang. Tarantang tali di bawah janjang, elok diambil pangabek sikit. Kok dirantang nambahnya panjang, elok dipuntang nak nyusing kek. Putih kapeh dapat dilihat, putih hati baka ada. Sakian salam sarato sambah dari Ambo dan Kaba Sudaman.